Gan gydnabod yr effaith y mae tannau glaswellt bwriadol yn ei chael ar ein cymunedau, sefydlwyd ymgyrch dawns glaw, sef tasglu aml asiantaeth wedi gefnogi gan Lywodraeth Cymru ar 3 gwasanaeth tân ac achub yng Nghymru i fynd i'r afel a thannau glaswellt a thannau gwyllt bwriadol. Hello, I'm Richie Vaughan Williams. I'm part of the arson reduction team for Mid and West Wales Fire and Rescue Service. Dros y 5 mlynedd ddiwethaf, bu dros 3,010 o dannau glaswellt ledled Cymru, a dros 10,000 o'r rhain yn dannau bwriadol. The potential risks to the members of the public, the firefighters who tackle the blazes and those setting the fires can be massive. Os byddwch yn gweld rhywun yn cynnu tân yn fwriadol, ffoniwch yr heddlu ar 111 neu cysylltwch â Crime Stoppers yn ddi-enw ar 0800 555 111.